Ааспыт нэдиэлэҕэ Ил Дархан Егор Борисов киин куорат тас көстүүтэ Алтыс Азия оҕолоро оонньууну көрсөргө бэлэмэ суох ырааһырдыы үлэтэ мөлтөхтүк барар диэн туһааннаах салайааччыларга этэн турар. Ол курдук тэрээһин үлэтигэр үп толору көрүллүбүтэ, онтон үлэ бытааннык барарын бэлиэтиир. Бүгүҥҥү күҥҥэ киин куоракка 13 километр суол тутуллар. Спортивнай комплекстар өрөмүөннэнэллэр, сибэкки олордуута, уулуссалары кэҥэтии, тупсарыы үлэтэ ыытыллар. Мунньах кэмигэр өрөмүөн өттүгэр бытаарыы тахсыбыт уонна санитарнай үлэ олох даҕаны ыытыллыбатаҕа билиннэ. Онон Егор Борисов дьаһалынан хас нэдиэлэ ахсын икки күннээх субуотунньук тэрийэллэрин уонна туох үлэ барбытын отчуоттуур туһунан сорудахтаата. Я понимаю, что проблемы по городу Якутску, они накапливаются годами, десятилетиями. Но последние годы мы все-таки сделали очень много, чтобы навести порядок, вкладывая, еще раз говорю, десятки миллиардов рублей государственных денег. И будьте добры, отнеситесь к этому как к государственному делу.